Se enn sante ki pou mari kontan sa duo la, pou sa rankont mizikal la, apel Franco Rodriguez. Alo, Pepa. Dan sega, Jelly Menoir. Nou ti a fer size lor bor lamer ver 5 er et demi, tanto par la, to pe get soley al bise. Lapli koumanse, alor bato glase, ti ena boukou, boukou zanfan ki ti a pe rod enn kari. Ti a pe desann pou lanwit, vini dan mo lame, letan mo get twa, frero, mo tou twa dan solitid. Mwa, le premie zafer ki mo'nn aprann dan lamizik, se respekte seki pli gran ki mwa. Dayer, Mino, se enn gran, mo ena touzour enn respe pou li. E se swar, touzour le respe, touzour la ankor, plis ankor. Dayer, nou finn melanz vreman partaz mizikal ansam. E le piblik inn reponn. Se enn zafer inkrwayab, li ti enorm. Alain, li pa fek leve dan lamizik, mo osi parey. Mo dir nou, pena problem nou, kan nou bizin zwe ansam. Nou met nou lamizik ansam, korek, nou kontan. Moman ki nou pase ansam, zot kontan, mo osi mo kontan, touzour kontan. Nou, nou la, nou fer, nou pa kone ki dimoun resanti. To konpran la? Selman, kan nou fer lamizik, nou pa fer sanblan. Nou fer li ek nou leker. Ki li rakont twa, mo frer? Mwa, sizan lasesres finn gagne, siklonn se pou delo la, sinon nou ti pou kreve. Mwa, mo remersie Café Culturel Ile Maurice, mo remersie le piblik, mo remersie Mino, mo remersie mo group Ravana ki finn fer enn travay enorm se swar osi. Bann mizisien, sete inkrwayab. E personelman, mo ena enn gro satisfaksion. Mersi ankor. Rankont mizikal Mino a la Manisama. Café Culturel Ile Maurice ce soir. Oh, Coco Loco, Ravana. Ayo, nou latet fatige. Mwa, mo frer, mo Rodrigue. Nou pe get soley al kouse. Nou latet fatige. Mwa, mo frer, mo Rodrigue. Nou pe get soley al kouse. Nou latet fatige. Mwa, mo frer, mo Rodrigue. Nou pe get soley al kouse. Mwa, mo frer, mo Rodrigue. Nou pe get soley al kouse. Mwa, mo frer, mo Rodrigue. Nou pe get